lan sen? Zayıf. Yazık. Metal ısrafı. Seni hurdalık şefı. Ve Decepticonlar. Buraya gel evlat. Bu gezegende bir başka enerjon kaynağı daha saklı. Çocuk bizi ona götürecek. Irkımızın geleceği bir tek insanın hayatına değmez mi yani? Kalk. Hadi kalk. Sen birle yetinmezsin. Hepinizi haklayacağım. Teneke parçası. Sen neredesin? Oh! Ne kadar da zayıfsın. Sen kaç. Bumblebee, götür onları oradan. Ben Lennox.